s'est passé tant de choses. Tant de choses se sont défaites et recomposées autrement. Nos sentiments, nos idées, jusqu'à la façon que nous avions de regarder, de parler, de marcher et de dormir. Quelques-uns sont morts, d'autres ont perdu la raison. Nous ne serons plus jamais les mêmes. Le Clésio, la quarantaine. Je ne les vois plus, ça y est. Elles viennent de disparaître derrière le rideau des arbres. 2 silhouettes à peine visibles, qui suivent je ne sais quelle ligne de fuite avant que la forêt ne me les prenne. Je leur ai demandé de ne pas regarder en arrière, de ne surtout pas se retourner. Je ne sais pas si je l'ai fait plus pour elles que pour moi d'ailleurs. Mais peu importe. Elles pensaient la même chose que moi de toute façon. Je l'ai lu dans leurs yeux. Cela aurait été trop dur. C'est pour cela que je n'ai jamais aimé les départs. Car ce ne sont jamais vraiment des départs. Des coups d'essai, tout au plus. Ils se sont éloignés sur le chemin, serrés l'une contre l'autre. Elles ont marché lentement, avec maladresse, préférant tituber plutôt que de se lâcher, comme si elles craignaient de se perdre, de partir à la dérive, de rompre le dernier fil. À moins qu'elles ne se soient éparpillées comme des mésanges qui croisent parfois leur errance commune d'un coup d'aile vif mais prudent. Je ne sais pas. Ce n'est peut-être qu'un rêve. Et puis leurs silhouettes, de plus en plus petites, de plus en plus floues, se sont fondues au loin. Dans les flaques d'ombre, les buissons épais, l'alignement étroit des troncs, les arêtes brisées des rochers. Et je ne sais pas pourquoi, j'ai pensé à Couperin et à ses barricades mystérieuses. Ces notes grêles qui avancent en boitillant, qui trébuchent et se relèvent, emportées par leur élan. Cette mélodie qui court, tête baissée, semble se raviser, marquer le pas avant de se reprendre, enjambant ses motifs, se prenant les pieds dedans sans jamais tomber. Il y a tant de barricades mystérieuses en ce monde, tant d'obstacles invisibles. Tout ce que l'on entasse, tout ce qui nous encombre, tout ce que l'on dresse autour de nous en croyant nous protéger. Toutes les chaînes que l'on a accepté de porter, les mensonges auxquels on a cru, tout ce sur quoi on bute parce que on nous a dit et répété que nous étions incapables d'avoir des ailes, que nous étions trop ceci ou pas assez cela. Et c'est vrai, définitivement vrai. On ne pense jamais assez au définitif. Mais où sont-elles maintenant ? Que vont-elles faire ? Je ne peux qu'imaginer le chemin qu'elles empruntent, l'avenir qui les attend, les gestes qui naîtront, les paroles échangées, leur silence aussi. C'est important, le silence. Tellement important que l'on a inventé la parole, rien que pour le rendre encore plus beau. Car maintenant, je sais que je ne les verrai plus. Plus jamais. Quand j'ai compris ça, quand j'ai compris que j'avais tout perdu, que tout était fini, alors j'ai ressenti ce calme étrange qui s'empare de nous quand on s'approche trop près de la vérité. Ce calme qui s'est coupé court aux questions, aux doutes et aux faux espoirs aussi. Elles vivront. Cela suffira. Cela devra suffire. Et moi, je vais me résoudre à un destin d'étoile. Un souvenir pâle et fragile. Une étincelle dans l'obscurité. Dans leur tête, dans leurs rêves, dans leur voix. Mais au bout du compte, ce n'est déjà pas si mal, non ? Non ? Et puis, le temps fera le reste, comme à son habitude. Je m'éteindrai. Car c'est arrivé comme ça, sans prévenir. Comme le vent dans les arbres.
C'est curieux d'ailleurs quand on les observe, les arbres. Je n'avais jamais fait attention. D'abord, il y a un souffle, rien qu'un souffle. Et ce souffle ne vient pas d'en haut. Il ne descend pas directement du ciel, non, mais il part du bas, de tout en bas. Il avance, courbé, en couchant les herbes devant lui, avant de s'enrouler longuement autour des troncs. En tresse étroite, puis il bondit, pousse et se faufile entre les branches dans un frisson prodigieux. Une grande secousse. Les arbres ne sont pas tous égaux face au vent. Certains chantent et dansent, certains hurlent, certains pleurent et sanglotent. D'autres se contentent de frémir en silence, en gardant tout du bout des branches. Il y a ceux qui tombent, ceux qui résistent, ceux qui s'opposent, ceux qui hésitent encore entre deux vertiges. Non, les arbres ne sont pas tous égaux face au vent, et nous non plus face à l'adversité. Celle qui a fait disparaître les hommes, les uns après les autres, qui les a rayés définitivement de la carte et soustraits de l'équation. Et pour ce que j'en sais, je suis peut-être le dernier. Et pour combien de temps? L'humanité ne finira pas dans les flammes et dans le bruit. C'est ça l'arnaque, la vaste blague, la vision romantique des choses qu'on nous a vendues pendant des milliers d'années dans les livres et dans les films. La nuit succédera toujours au jour, et le jour à la nuit. Que nous soyons là ou pas ne changera rien à l'affaire. Il y aura toujours ce bout de ciel bleu, juste bleu, seulement bleu, peut-être un peu plus bleu. Ce même soleil fatigué, à la même place, juste brillant et chaud. La sagesse des pierres aussi, juste lisse et muette, et le murmure des sources et les lèvres des ruisseaux à la fois vertes et bleues. Et toutes ces femmes seules, seront-elles tristes? Seront-elles en colère? Ou tueront-elles une seconde fois, définitivement? Seront-elles libres au moins? Plus libres qu'avant? Et pourquoi faire? Je n'en sais rien. Je n'en sais foutre rien de toute façon. Et une chose est sûre, je ne le saurai jamais. Je les imagine marcher dans la lumière, le visage fermé, belle et incertaine. Voilà tout. C'est cette image que je veux emporter avec moi, qui m'accompagnera jusqu'à la toute fin. Je ne sais plus qui a écrit « Le monde est bien assez vaste pour accueillir une merveille de plus ». Je suis assez d'accord avec les 6 premiers mots.